Mzimayi akakukondani kwambiri amapanga zinthu 7 izi. Chinthu choyambira chimene amapanga, they listen to you with genuine attention. Mzimayi akakukondani kwambiri amakumveserani mwatcheru. Sukuti amangomva to respond ya, komano amakumvesesani to understand, kuti amvesese chimene niyo mukufuna. Komanso she remembers details. Amakumbuka ma details. China chilichonse chimene niyo munayankhula, munamuuza, amachikumbukira chimene in detail. Komanso Mzimayi akakukondani kwambiri mkati mwa genuine attention, she notices tone changes. Amapanga notice, ino ngati mwasintha mwina mwake mzaone azimayi ambiri, amakhala expert, amadziwa mwamuna wawo akasintha. Kuti mwamuna wangayu pali china chake chimene chikuchitika. Sukuti ndi chani, sukuti ndikuvuta yayi, komano ndi chikondi chambiri pa inuyo. Komanso they take your concerns seriously. Zinthu zimene niyo zikukukhuzani, ora mwina mwamuza kuti chichi simandisangalatsa, they take it seriously and they change. Chinthu cha number 2 chimene Mzimayi oti wakukondani amapanga kwambiri ndi chimene timati they want to be seen by your friends and family. Muzaone azimayi ambiri oterewa amafuna kuti she values being recognized in your world. Mzimayi oti wakukondani kwambiri amafuna nayenso apangidwe recognize muka world kano. Ino muli ndi anthu amene makonda, kaya ma best friends amafuna adziwike kwa anthu ngati amenewo, kaya muli ndi azibale anu, kaya muli ndi makolo anu, ma sisters anu, azigogo anu, iye amafuna kuti anthu onsewo amutani amudziwe. So kuti ndikuvuta or mwina kungofuna attention yayi, komano it's a big sign kuti mkazi yondetu wakukondani kwambiri. So she's willing to build relationships with the people who matter to you. Amafuna nayenso apange ubale ndi anthu amene amapanga matter kwambiri kwa inuyo. Chinthu cha number 3, she's willing to sacrifice for your happiness. Mkazi oti wakukondani kwambiri amapanga sacrifice. And zizi amazipanga bwanji, she does it by intentional compromise. Kugonjera zinthu zina, kulolera zinthu zimene iye wakufuna zisachitike, bora za inuyo zichitike. Kaya nthawi yanu, kaya ndi comfort yanu, kaya ndi convenience yanu, amalolera zake zisafare, komano zanu zitani ziteke. Komanso your well-being matters to her. Mkazi oti wakukondani kwambiri, well-being yanuyo akamakuona ninu mukusangalala, iyeso amakhala kuti akusangalatsidwa nazo kwambiri. Chinthu cha number 4 chimene mkazi amene wakukondani kwambiri amapanga, they protect your dignity in public. Mzimayi ameneyo amakhala oyambirira kuteteza ulemerero wanu pagulu. So she respects your image, amakudefendani, amakubakilani, and speaks well of you kwa anthu ena. Komanso pa nthawi imene niyo musali present, she always makes sure kuti she defends you, komanso she protects you. Komanso mkazi amene wakukondani kwambiri zimene amapanga, cha number 5, they support your growth and purpose. Amapanga support kukula kwanu. So amakulimbikitsani niyo pa progress yanu, ngakhale kuti iyeyo suti akufuna that, komano as long as akuona zoti zikupangisani inuyo pokhala mwamuna wake kuti mupange grow, amakulimbikitsani zimenezo, amakulimbikitsani patience, amakulimbikitsani discipline, zinthu ngati zimenezozo. Komanso chinthu cha number 6 chimene Mzimayi wakukondani kwambiri, chimene mungadziwe kuti wakukondani kwambiri, chimene angakupangireni, they stay emotionally present during difficulties. Nthawi imene niyo mukudutsa mnyengo zowawa, Mzimayi ameneyo amakhala nanu. So chikondi chawo simapanga disappear pamene zinthu zanu sizikuyenda. Kaya mwachosedwa ntchito, she'll always there. Kaya mulibe ndalama, muli maluzi, she'll always there. Kaya mwina mwake mwamangidwa ku polisi, she'll come kubweza zakudya, kupanga support munjira zosiyana-siyana. Iyeyo amakhala nditu engaged instead of emotionally withdrawing. She doesn't withdraw at this time. Kaya mwadwala, she'll make sure she check up on you, komanso wakubwezera zina zizo zimene niyo mukufunikira during this time. Chinthu cha number 7 chimene chomalizira chimene mungadziwe Mzimayi wakukondani kwambiri, they choose you consistently, not selectively. Amakusankhani inuyo nthawi ina iliyonse, osati mosankha, osati kukufunani foti muli ndi ndalama kapena muli ndi zinthu zina zake. Iyeyo amakhala nanu popanda zina zopata khala kuti palibe, koma she'll always be there for you. Chifukwa amadziwa zonena kuti genuine love shows in everyday actions. Kuti zochita zake za tsiku ndi tsiku ndi zimene iyeyo angaonesere chikondi kwa inuyo, osati during ma good moments okha. Ndi mukazazipeza zinthu 7 izizi mwa mkazi, mzazizo kuti mkazi ameneyo ndithu amakukondani kwambiri. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.